Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, ini cara servis dinamo pendingin pada kendaraan Anda. Kalau seandainya nih ada bunyi atau ngorok gitu kan, kalaupun anggaran belum ada, kita bisa servis dulu untuk sementara guys. Nah, ini dinamonya. Sebelum kita buka, kita tandain dulu guys nih. Nah, seperti ini kita colok putih, tandain dulu. Nah, di sini di atas pun kita colok nih guys, supaya nanti pas pemasangan kita gampang mudah gitu untuk pasang seperti semula nih. Ini yang dibuka ini guys tuh. Nah, di atas ini guys. Nah, yang ini di atas ini tuh ada sekelilingnya ya, nggak apa-apa tuh. Ini sekeliling diangkat, nah, dia sekeliling diangkat. Nah, diangkat sekeliling ya. Nah, ini udah terangkat begini nih, posisinya udah terangkat begini. Kita buka. Nah, ini posisi dalamnya dinamo nih. Ini kan dinamo nih, kalau ini kan udah dibersihkan. Nah, itu caranya kita membersihkan yang dalam. Nah, yang ini nih kita bersihkan. Ini bisa dibuka guys. Nah, bisa dibuka nih. Kalau enggak kita bersihkan pakai apa? Kayak ini, bersihkan sekeliling sini. Kalau ada bensin pakai bensin. Nah, yang di dalam ini biasanya kotor guys. Jadi kita cabut. Nah, ini di dalam ini bersihkan juga. Nah, bersihkan sini. Pakai bensin boleh guys kalau ada bensin, karena ini kan sebagai contoh aja untuk membersihkan. Kemudian dilap. Nah, jangan lupa. Nah, itu yang ini kan ada posisi hitam itu begini nih. Yes. Bagusnya pakai amplas kita bersihin. Ini seperti ini guys. Nah, kan bening kan guys bekasnya tuh. Bening. Nah, setelah bening, nah, kita bersihkan. Aku kita bersihkan nih. Boleh pakai pembersih apa? Karburator cleaner, boleh pakai bensin juga boleh. Nah, ini posisi ini udah bersih semua. Ini udah bersih semua. Kemudian ininya nih kasih gemuk. Kalau ada gemuk kasih gemuk. Nah, kasih gemuk. Ini kasih gemuk, yang ini juga kalau bisa kasih WD boleh, kasih gemuk kan nggak bisa masuk nih, bisa boleh kasih WD atau kasih oli mesin boleh. Ini kemudian cara pemasangannya, nah ini kita tinggal masuk, dia masuk sini gitu. Nah, dia masuk sendiri. Nah, posisi yang tadi udah kita atur, nah posisi kan udah diatur guys nih. Dari mana nih tandanya? Nah, tandanya ini, nah dia kesini posisi tandanya. Nah, yang ini misalkan ini kita bisa copot. Nah, ini bisa kita copot. Ini kita bisa copot guys, pelan-pelan aja caranya. Nah, tuh ini bisa kita copot guys. Nah, posisikan. Nah, untuk masangnya ini kita posisinya begini guys. Nah, posisinya begini dibalik. Nah, ini buat masukin ke sini ini gampang guys, mudah banget. Jadi kita bisa pakai tangan. Nah, ditekan begini satu persatu. Nah, bantu ketuanya juga. Bantu ketobeng yang ke belakang ini, itu juga yang satunya ke belakang. Nah, ini kan udah masuk guys nih. Nah, ini kalau kotor nih, yang sini kotor boleh dilap. Tuh, kotor ini boleh dilap. Kemudian kita pasang. Tadi tandanya mana? Ini tandanya nih guys. Nah, ini tandanya nih. Nah, ketemu tanda yang kita tandain di sini. Nah, dia tengok tuh nggak bakalan berubah. Nah, kalau kurang pas tinggal diputar. Ini posisinya kita posisikan kembali seperti semula ya guys. Tuh. Nah, kemudian kita pakai tang. Nah, pakai tang. Boleh tang ini, boleh tang yang besar juga nggak apa-apa. Nah, tuh, kita ikat lagi dulu. Kita ikatnya lagi tuh. Sekeliling klaim lagi. Nah, sekelilingnya diklaim lagi. Nah, itu kan sekeliling sudah diklaim tuh. Nah, sekarang ini diklaim lagi guys. Ini udah kelar guys, udah beres, siap dipakai lagi dan nggak bunyi. Nah, karena kan udah dikasih pelumas, kalau dikasih pelumas, bosnya pun tadi kan dikasih gemuk, dikasih gemuk. Oke, sekian tutorial cara servis dinamo buat pendingin radiator.